Bu bayramda hayvanları kurban etmek yerine bize ve bütüne hizmet etmeyen duygularımızı kurban etmeye ne dersiniz? Düşünsenize korkularımızı, kaygılarımızı, egomuzu, nefretimizi, hırslarımızı ve bunun gibi olumsuz duygularımızı, huylarımızı, özelliklerimizi kurban etseydik. Bu neye benzerdi? Bize nasıl hissettirirdi? Bu bayram bunları yaşamayı seçer misiniz? Bizden, birden başlayıp bütünün en yüksek hayrına katkı olabilecek bir bayram diliyorum. Sevdiklerinizle, küslüklerin, dargınlıkların bittiği şahane bir bayram olsun. Mutlulukla da olsun.